Helo pawb, Bob Sima, a dwi yn chwarae Forza heddiw. Dwi erioed wedi chwarae Forza, a dwi erioed wedi recordio chwarae Forza y blaen. Y gol ydy, na esbynnu beth i'r gêm, y gol ydy trio ennill ceir, ennill pres o'r street race yma. Yn y gêm, yn yr rhywle o'r enw Horizon Festival, a mae da chi'n mynd i fanna, mae na garage yna i chi gael newid ceir, upgradeio ceir, ac da chi'n gall, mae outer show yna, ac da yna, yn yr outer show da chi'n gallu prynu ceir, fanna da chi'n prynu ceir. Wan, roedd Horizon Festival, fanna di'r prif lle. Ac dwi am, ond newydd ddechrau ar y Xbox yma dwi. So dwi am ddechrau neu ras i ni gael ennill lle ar y mapiau. So dwi am ddechrau. Chym barod. Ok, dwi'n gofod mynd. O leia bod ni'n drydu neu llai. Ok. Y checkpoints. Ac yn y checkpoints, os da chi'n mae'r checkpoints yna, gallwch chi'n mynd drwy'r checkpoints. Os da chi'n methu un checkpoint, ac os da chi wedi bod trwy un checkpoint, da chi'n mynd yn ôl yn y checkpoint yna. Da chi'n gallu'n cael neud road trips, lle fydd mae yna doc, mae yna lle awyrenna, da chi'n gallu mynd cemglad, da chi'n gallu mynd yn y stryd a bethau. Da chi'n gallu street race o ennill pres. A fel pres, da chi'n ennill geir ac i bethau. Dwi ddim yn mynd yn hyd ar un o'n mynd ar un fi yn y ola. Dydy'r ras yma ddim yn mynd i fod yn rai fi. Ond ti'n gael hwnna. So, OK, nawr ddwch chi'n well. Wel, dwi'n ennill. Supra, sgyn i Toyota Supra. O, na, yn bar. Toyota Supra, sgyn i'r un o'r bryd yma. Dwi'n gymryd y checkpoints a ddech chi'n gallu. Gwern yn trist. O ia, nes i overtakeio chi. Wel, mae'r Spectre Lewis neu'r ni 140 yn enw gwirion fel yna yn anclus i wneud hyn yr Cater Ffyrdd 21 yn fflyw coddi o'n dechrau eto fflyw can o'n yna so dwi am rada. Dach chi'n gallu cael rasis rhwng cael gwlad. O, yw asa? T-shirt? Hwna'n gyntaf, hwna'n Spectre Lewis.
En dat ik een taart. Wat is dat dan? Kom maar, we bought some coffee at a corner. Oh, wow. Oh, let's do a escape now, boys. Back. Oh, skills. Oh no, sorry, we're going to skin. I should buy gold for a car. Nice, and then I would be marked. What? We're here that again. I'm going to be worse. I'm going to be Yeah, pam ydych chi'n dansio? Dyna fe neis di. Oli agos ydo. Sa'r boi sa'n boi yna sy'n meddwl bod yn ddod yn dansio. Yn gallu yn dywell na hynna, sdi. Fi fi'n yn 13.44%. Ie? Fel bach ni o. Na, y boi ffyr i na. Nath yn ola. A boi i ddegu yna. Bo. Rhysad eto. Dwi jyst eisiau bod yn drydyn i'n cael mynd i'r pethau nesaf. Dyda i arbyn y fideo nesaf. Yn y fideo hwn, byddai i'n mynd â rasio yn y pethau gwirio. Fana. A pan mae hwnna i gyd yn nesaf? Come back here. Dwi'n rhaid fwyntio. Hello, bro. Oh, someone. One of them is me. Okay, I'll lay up a bit more. Well, Timo. Valleys, rhag dwi'n sylwad ar y dwi'n misio bwrw'r car na. Mae'r car na Nissan a môr glyfa. O, dwi am y gael o gan bod yn ofalus efo môr not. Sa'n rhywun am ydw allan nhw'n malu iawn. O, dwi'n colli am ydw. Ach, dwi'n colli. Dwi'n Ie, nes yna handbrake turn.
by Spectre Louise, nawr di gael y fita. Cati ffyr... Mae tomatoes ffyrru 21 yn da. O, dwi fel 15, da iawn, dim o'n i'r pwll. Holy storm! Na, di, dwi'n cael... Na, na, Spectre Louise. Lecwa. Dwi'n gwybod beth dwi'n gwybod beth dwi'n helpu sy'n ei. Mi'n e'n ffyrdd. Dwi'n gwybod. Sio cael clyflwyr ma, achos yn Lamborghini a fynd yn dod ni. Penna sy'n ei Bugatti. Ond fel mae'n dechrau rhywle. Mae'r dongol yma yn mynd â nerfa fi. Mae yn Nissan ydy o'n master. Mae nhw wedi tîm o fyny ydy o'n gofyn. Mae'n gofyn os yna'n Nissan. O, ia, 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 o, wyso, o, nawr, o, fi'n yn dda. O, fi'n yn dechrau mynd yn dda, lawn, boys. Ie, na di. Mae'n, o na, mae'n yn dechrau mynd y ddydd a mae'n ennill. Dwi'n gallu credu yn fath o ola. Dwi'n gallu credu fod yn fath o ola. Dwi'n yn deg. Ola. Na'n ffodus i ddweud gath yna amser yn y fideo yma, ond hwn yn anffodus iawn i mi. Dwi'n gwybod mae'n mynd fan